Azul fell-awen, mreḥba yes-wen deg la chaîne-inu Yella deg wul-iw. Ass-agi ad ken-d-hedreɣ asentel-agi-na, demandin-iyi-t-id bezzaf deg les commentaires, niɣ ṣafi, yeɛni acḥal aya mi t-id-nnan, ɛell-d la vidéo niɣ tadwilt f lewṣaya, d acu ara weṣṣiɣ tiqcicin niɣ tilemẓiyin tiqbayliyin. Nekkina ɛeddaɣ-d i xilla leḥwayeǧ, ad d-iniɣ ayen i ḥusseɣ belli ad ɛawnen tilemẓiyin-nneɣ bac ad ḥercent deg ddunit-agi-na niɣ deg tmeddurt-agi. Aweṣṣi-inu amezwaru, leqraya-nwent. Ḥadremt f leqraya, qramt mliḥ, ḥercemt deg leqraya. Leqraya-nni kan ara kent-inefɛen plus tard. Leqraya-nwent ara kent-id-issufɣen deg xilla, xilla, xilla leḥwayeǧ. Alors, aweṣṣi-inu amenzu, ḥercemt deg leqraya, ur teffɣemt ara deg leqraya, kemmlemt alma d ayenni, ayen imi tzemremt. Wayi d aweṣṣi-inu amezwaru. Aweṣṣi-inu wis sin, xedmemt ayen i tettḥibbimt kunemti, ayen i ken-iɛeǧben, tebɣimt ad txedmemt, swa deg lxedma plus tard, niɣ ma tebɣimt ad txedmemt sport, ccɣel deg les moments-agi-na, niɣ deg lweqt-agi ara ad teẓremt d acu tettḥibbimt i wussan i d-iteddun. Jerrbemt kullec, xedmemt sport, ruḥemt ɣer les associations, ɛelmemt, ur ɛlimeɣ ara, bac ad teẓremt d acu tettḥibbimt, d acu. Wayi d aweṣṣi-inu wis tnin, une sorte de passion, découvrir les passions-nwent, d acu tettḥibbimt, tikkal waḥid leqraya-nwent, bien sûr. Wis tlata, amxalaṭ, ur ttxalaṭemt ara tiqcicin n diri, ur ttxalaṭemt ara lwacul n diri, ara kent-issufɣen ɣer iberdan. Asufeɣ n iberdan diri-t mliḥ mliḥ, ittawi ɣer lehlakat, ittawi ɣer lmut, ittawi ɣer leḥwayeǧ n diri bezzaf bezzaf. Alors, ur ttxalaṭemt ara tiqcicin ara kent-iǧǧen deg lqaɛa. Xalṭem wiyak ara kent-irefden, wiyak ara kent-isḥercen, tiyak iḥercen deg leqraya, tiyak, voilà, tiyak iḥercen, tiyak yettxemmimen f l'avenir, niɣ ad xemment lḥaǧa lɛali. Aweṣṣi-inu, ad kent-id-iniɣ sɛeddit lewqat n lɛali waḥid tfamilt-nwen, waḥid aytmam, waḥid isetmam, ɛla xaṭer lweqt iteddu, ittafeg, iteddu mliḥ mliḥ lweqt. Ṣafi, ma tilim akka d tilemẓiyin, sɛeddimt les moments lɛali, lewqat i lɛali, voilà, ffeɣ waḥid d aytmam, ffeɣ waḥid d imam, ffeɣ waḥid babam, ffeɣ waḥid lfamilya-inem, ccɣel sɛeddi, ɛla xaṭer lweqt ittafeg. Aweṣṣi-inu daɣen nniḍen, ur tqelliqet ara ad tjewjemt, ur tqelliqemt ara ad tjewjemt. Jwaj ad tjewjemt, ur yettfut ara, ur d-qqarem ara wid, zzwaǧ aniɣ d lmektub, d lmektub, yeɛni lmektub, en même temps, ad s-tsebbbeḍ, neɛlem. Mais ma la ur testafeḍ ara, mazal-ikem ccɣel, mazal ur tebɣiḍ ara, ur ttḥettim ara iman-im ad truḥeḍ ad tjewjeḍ, qra leqraya-inem, xdem leḥwayeǧ i tettḥibbiḍ, ddu deg ubrid-im, abrid, lɛibad, tiqcicin i yetteddun deg ubrid-nsent, lɛibad ɛelmen, voilà, xdem ayen lɛali deg ddunit-im, ur ttaggad ara. Ayen i teẓriḍ kemmi lɛali-t, imawlan-im lɛali-t, xdem-it, ur xeẓẓer ara ɣer wiyiḍ d acu ara d-inin, niɣ, voilà. Ccɣel, la société toujours partout, anda truḥeḍ, timetti xeẓẓren akka kan, ur xeẓẓren ara akka. Wayi d aweṣṣi-inu, xdem ayen i m-iɛeǧben, sois droite, akka yina, xdem ayen i m-iɛeǧben, ur xeẓẓer ara ɣer deffir, ad tiwteḍ d ayen kan ara ad tiwteḍ. Voilà, nniɣ-am-d sɛeddi, parce que après, tiyak yebɣan ad ijewjen, bɣant, jewjent, ad jewjent, lɛali-t, eh ben, xtiremt argaz ara kent-iqadren, argaz, qbel daɣen ma tjewjeḍ, Argaz-im, in-as mala iqbel ayen i tebɣiḍ ad tɛiceḍ tameddurt-im, kemm in-as tesɛiḍ tameddurt ad tɛiceḍ, netta daɣen isɛa, mi hḍarem qbel zzwaǧ, ɛla xaṭer mi ara tjewjem, yuɛer lḥal, iman-nni ttilin les problèmes, iman-nni ttilin amenɣi, xilla, xilla leḥwayeǧ, umbeɛd ad d-rnun dderya, umbeɛd, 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 umbeɛd. Ur nettxemmim ara iman-nni kan, ussan-nni kan lɛali, xemmet i lebɛid, xemmet i lebɛid. Ma txemmem i lebɛid, akkenni ara tɛicem ddunit-nwen xilla lwaḥi. D ayi bɣiɣ. Ma la, ccɣel ur tebɣiḍ ara ad tjewjeḍ, xemmem deg leqraya-inem, leqraya i lɛali qbel n jwaj. Après, tin yebɣan ad ijewjen, ccɣel dayenni tewjed, tebɣa, nettat i yebɣan, mačči d lɛibad i tt-ipussin, neɣ d imawlan-is, neɣ dinna, lazem ad temmihḍarem, kul yiwen ad d-ihḍer d acu i yebɣa i ddunit-is, akkenni ddunit-nwen ad tṭul, u ad teqqimem ddunit ikelli lwaḥi. Daɣen d acu ad d-iniɣ, ur ttɛuret ara ɣ imawlan-nwen, ur sfeqɛet ara imawlan-nwen, imawlan-nwen, imawlan toujours bɣun-aɣ lxir, bɣun-aɣ ayen ilhan. Nekk ẓriɣ tura sɛiɣ dderya, ttxemmimeɣ ɣef dderya-inu, ttxemmimeɣ ayen lɛali i dderya-inu. Ccɣel tiswiɛin ma asen-iniɣ ur xeddmet ara akka, niɣ ur xeddmet ara akka, d ṣṣalḥa-nsen i bɣiɣ. Umbeɛd daɣenni, il faut pas kan asen-nini ala, ala, ala. Lazem ad neǧǧ daɣenni dderya leḥwayeǧ lɛali, ma la bɣan leḥwayeǧ lɛali, ah neǧǧ, maɛlic, ah neǧǧ. Daɣen ad iniɣ tiqcicin n tura bezzaf, bezzaf ttṣerrifent idrimen-nsent deg llebsa. Ttṣerrifent idrimen-nsent deg llebsa bac ad cebḥent, bac ad ẓrent taǧaret-nsent atan telsa-d, atan la mode, atan la mode kul aseggas, kul aseggas ittbeddil la mode. Lukan kul aseggas ad taɣemt lqecc, imawlan-nwent ad sfelsem, imawlan-nwent ad ur ttxemmimemt ara i leḥwayeǧ-ayi, xemmemt leḥwayeǧ lɛali, leqraya, els, ur m-d-nniɣ ara ur ttlus ara, meɛna le gaspillage-nni, niɣ dépense, niɣ ad tettṣerrifeḍ kan akkenni bla lmeɛna, diri-t, diri-t i kemmi, diri-t i imawlan-im. Ma tesɛiḍ idrimen, aɣ-it-id d lektab, ma tesɛiḍ, jmeɛ idrimen ad taɣeḍ l'ordinateur, jmeɛ idrimen. Nekk cfiɣ asmi lliɣ d tameẓyant, akka-yi, imawlan-iw, voilà, zik-nni ur nesɛi ara, ccɣel ur nesɛi ara, ur nelli ara riche, ulac, ur nila, ur nesɛi ara maṭi, meɛna baba d axeddam, nekki mi ara jemɛeɣ idrimen, jemɛeɣ-ten, ad jemɛeɣ cwiya cwiya bac ad aɣeɣ dictionnaire, cfiɣ ttaɣeɣ dictionnaire le français, jemɛeɣ-d idrimen bac ad aɣeɣ l'ordinateur. Ccɣel ttxemmimeɣ f leqraya-inu. C'est pour ça kent-id-iniɣ, xemmemt f leqraya-inu d tamenzut. C'est pour ça nniɣ-awent-id, aweṣṣi amenzu d leqraya. Umbeɛd kullec ittas-d ɣer zdat. Kullec ad d-yas ɣer zdat. Kullec ad d-yas ɣer zdat. Daɣenni, lazem ad tiliḍ cwiya, ad tfiqeḍ. Ur ttarramt ara iman-nwent d timehbal. Ayen tebɣimt ara txemmemt. Ur ṭṭalayemt ara ɣer lɛibad ay kent-d-inint xdem wa, niɣ xdem wa, niɣ xdem wa. Lazem ad tilimt consciente. Lazem ad tilimt, ad tetbeɛemt les valeurs-nwent. Akken i kent-rebban imam, akken i kem-d-irebba baba-m, imam, timetti, les valeurs lɛali. Heddeɣ-d f les valeurs lɛali, les principes lɛali. Parce que timetti-nneɣ llant leḥwayeǧ cwiya kan, même nekkina, je suis contre. Mara leḥwayeǧ belli nxeddem akka cwiya la différence, niɣ nettfaraq gar aqcic d teqcict, ayen ara texdem teqcict, ayen ara yexdem uqcic. Nekki leḥwayeǧ-ayina, ur lliɣ ara dinna, nekki bɣuɣ ayen ara yexdem uqcic, ad t-texdem teqcict. Voilà, kif kif-nsen. Ixdem uqcic sport, ad texdem teqcict sport, aqcic iqra, ad iqra, taqcict ad teqra. D lɛibad i ssnin i llan, dderyat-nneɣ i ssnin i llan, bɣiɣ ad xemmen kullec, leḥwayeǧ lɛali i uqcic, i teqcict. Daɣenni ad d-hedreɣ, ad d-weṣṣiɣ wayeḍnin, mi ara lḥaǧa tesɛimt ugur, tesɛimt un problème, ccɣel ur s-tezmiremt ara kunemti, ur tettaǧǧamt ara. Hedṛemt, hedṛemt i widak i tettḥibbimt. Hedṛemt, hḍeṛ i yemma-m ma la theddṛeḍ d yemma-m, hḍeṛ i baba-m ma la theddṛeḍ i baba-m, hḍeṛ i gma-m, hḍeṛ i weltma-m, hḍeṛ i winna ara kem-ifehmen. Ur tettaǧǧa ara, ur tettaǧǧa ara, parce que ma t-teǧǧeḍ akkenni zdaxel, izmer ad m-iqqel d lehlak umbeɛd, izmer ad m-iqqel un traumatisme. Ccɣel les adolescents, la plupart des adolescents sɛan les traumatismes deg leḥwayeǧ, les complexes, par exemple, win yesɛan lḥebb ccbab, win yesɛan axennuf-is, ur kent-tuqiɛ ara, akken i ken-d-ifka Rebbi, akken ara teqqimem. Yiwen, Rebbi, yiwen ur t-id-ifki parfait, yiwen ur t-id-ifki iwzen. Akken ur ken-d-ifka ccɣel, vous l'acceptez, ad t-tqeblem, qeblemt ayen i d-ifka Rebbi, ad t-tqeblem. Kul yiwen, kul yiwen, lɛebd ur yelli parfait. Kul yiwen ixuṣṣ-as lḥaǧa. Voilà. Après, le physique, d ṣṣeḥ, yuɛer lḥal, meɛna obligé. Les problèmes daɣenni, ma yiwen, par exemple, ihḍer-am-d lehḍra n diri, ma la hedṛemt i winna ara tefkeḍ la confiance, lazem ad t-id-tessufɣeḍ. Mi ara t-id-tessufɣeḍ akkenni, ur t-id-tettaǧǧaḍ ara deg wul-im, ccɣel dayen, am akkenni d taɛkumt, am akken d lḥaǧa i d-iqqimen dagi, tessufɣeḍ-itt-id dayen, même kemmi ad tiliḍ bien, ad tiliḍ tranquille. Voilà, ur ttaǧǧamt ara leḥwayeǧ deg wulawen-nwent. Ma tella lḥaǧa vraiment grave, inim i imeqqranen, i wiyak, ccɣel ad tefkeḍ la confiance belli ad kem-ifhem. Voilà, in-as, ur ttaǧǧa ara i wul-im. Aweṣṣi-inu daɣenni nniḍen, ur ttamnemt ara ayen yellan deg l'internet, ayen yellan deg les réseaux sociaux, mačči d ṣṣeḥ, mačči d ṣṣeḥ. Peut-être 10%, 10%, peut-être 10% i yellan d ṣṣeḥ. Le reste mačči d ṣṣeḥ. Ccɣel ttemtil, c'est le, ccɣel ttmettilen, ttmettilen, xeddmen-awen-d ayen i ken-iɛeǧben, xeddmen-d ayen ara ken-iɛeǧben, lɛali-t i l'œil, bac ma ad txeẓrem, ad tafem, waw, yecbeḥ, waw, ṭṭumubil yesɛa, waw, axxam yesɛa, waw. Llant xilla, xilla leḥwayeǧ d lekdeb, ur ttamnet ara. Ɛla xaṭer les réseaux sociaux ɛelmeɣ, même nekkina ǧerrbeɣ-t mliḥ, ǧerrbeɣ-t, ccɣel yettarra lɛebd déprimé. Taqcict ma tẓer taqcict nniḍen, tesɛa une belle vie, akken i s-nnawin, tesɛa ṭṭumubil, tesɛa axxam, ccɣel ad tẓer nettat ur tesɛi walu. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Azgen d ṣṣeḥ, azgen d lekdeb. Daɣenni mi ara teẓrem, llant lxalat i yewṭen. Nutenti daɣenni sɛeddant-d lmizirya am kunti. Llant ur sɛint ara, llant ur sɛint ara ṭumubil, llant ur sɛint ara axxam, ttmeḥnent, sɛeddant-d lewqat i yuɛren mliḥ, mliḥ bac wwḍent-d anda i d-wwḍent, bac ur sɛant ṭumubil-nni, bac ur sɛant axxam-nni, ssufrint. Ccɣel ur ttkumpari ara iman-im lḥaǧa ur nettkumpari ara. Ur tezmireḍ ara ad tkumpariḍ. Tfehmeḍ? Nettat tesɛedda-d, kemmi mazal-ikem, tura i d-tewwḍeḍ ɣer ddunit, tesɛiḍ lweqt ad txedmeḍ kullec, tesɛiḍ lweqt ad tɛelleḍ xilla leḥwayeǧ. Alors, ur ttdiprimi ara, ur xeẓẓer ara bezzaf les réseaux sociaux, Instagram, Facebook, limite, limite. Ur d-nniɣ ara ur xeẓẓer ara maṭi, mais xẓer lḥaǧa ara kem-iɛawden, lḥaǧa ara kem-irefden, ad tḥerceḍ, lḥaǧa ara tu t'inspires. On dit nous, tu t'inspires, zeɛma ad tawiḍ lḥaǧa lɛali i kemmi, wa tebnuḍ ddunit-im, wa tebnuḍ ṛṛuḥ-im deg lḥaǧa-nni lɛali. Mais la dépression-ayi, ur ttkumpari ara iman-im, carrément, lḥaǧa, kul yiwen s ddunit-is, kul yiwen amek i yettɛic, voilà. Ur ttkumparim ara leḥwayeǧ incomparables. D acu daɣen ad d-iniɣ, ccɣel la personnalité-inem, ɛelli-tt-id akkenni, par rapport à tes valeurs, par rapport à tes principes, ccɣel amek i kem-tṛebba yemma-m, amek i kem-d-iṛebba baba-m, lazem la personnalité-inem ad tili forte deg leḥwayeǧ-ayina. Ur lazem ara ad tenneḥcameḍ deg baba-m, ma ur yesɛi ara, ad tenneḥcameḍ deg yemma-m, ma ur tesɛi ara. Ccɣel lqella, lqella mačči d lɛib. Lqella mačči d lɛib. Il faut pas ad tenneḥcameḍ. Au contraire, ad tiliḍ forte de personnalité, ad tesɛuḍ les valeurs, ad tesɛuḍ les principes. Oui, baba iṛebba-yi-d akka, je suis fière, aql-in akka, yemma tṛebba-yi-d akka, je suis fière. Nekk tura d lweqt-iw ad xemmeɣ ddunit-iw, je construis ma vie, je construis ma personnalité. Voilà, d ayen i bɣiɣ ad ken-d-iniɣ. Awessi-inu daɣen nniḍen, ur ttɣimamt ara kan akka deg uxxam, ikelli, ruḥemt ɣer les associations, tura llant les associations deg Lezzayer, xedmemt leḥwayeǧ akka ara kent-id-irefden akka, les associations, almuhim, llant xilla les associations, bac uma ma tesɛumt l'expérience deg xilla leḥwayeǧ, ur ttɣimamt ara kan akka. Daɣenni, yella wayeḍ-nni daɣenni, ili-kem, lɛali-kem ɣer lxalat nniḍen, niɣ teqcicin nniḍen. Ẓriɣ belli taqcict ɣer teqcict, illa leḥqed, illa tismin. Ur lazem ara ad tesɛumt tismin. Au contraire, ur sɛi ara tismin ɣer tayeḍ-nni. Tismin-nni d kemmi ara tečč. Tismin-nni d kemmi ara ad thelkeḍ kemmi deg tismin-nni. Alors, d acu ara txedmeḍ? Ur ttasem ara, ili-kem lɛali-kem, gentil, nettat temmug akkenni, Allah ibarek, d nettat ddunit-is akken, kemmi akka, kemmi bnu-d ddunit-im, imi ur ttili ara, ur kerreh ara, ur ttɛayar ara, voilà, ur ttɛayar ara tiqcicin nniḍen, niɣ lxalat nniḍen, d lḥaǧa n diri, n diri, n diri. Ad ken-d-wessiɣ daɣenni leqraya, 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 d tasarut, tasarut n ddunit-im. Voilà, d tasarut. Ayen i teqraḍ, les diplômes i tesɛiḍ, ayen i tesɛeddaḍ, d winna ara tafeḍ, d winna ara tafeḍ umbeɛd. Cfiɣ nekkini qqaren-iyi-d, oh, leqraya d acu ur kem-tneffeɛ ara, ahna qran, ahna qran ur ufin ara lxedma. D lekdeb, d lekdeb. Même si, mais plus tard, ad t-id-tafeḍ. Lukan ḥusseɣ-as, lukan sliɣ-asen, nnan-iyi-d, oh, qran iqqim, ad teqraḍ ur tettafeḍ ara lxedma. Ilaq ur d-wwiḍeɣ ara andi i lliɣ tura. Lukan ḥesseɣ-asen, ilaq ur d-wwiḍeɣ ara. Yerna ayen i d-ḥefḍeɣ deg ddunit-iw, ayen i d-sɛeddaɣ deg ddunit-iw, ttafeɣ-t tura, xeddmeɣ-d ddunit-iw tura, tameddurt-iw, xeddmeɣ-itt-id tura, deg ayen i d-wwiɣ ikelli, les diplômes-inu, ayen i d-sɛeddaɣ ikel, atan tura i t-ttɛiceɣ. Ur ken-d-qqareɣ ara tura sɛiɣ la belle vie, mačči d la belle vie, mais sɛiɣ, lḥemdullah, ayen i bɣiɣ ad sɛuɣ. Voilà, fukent-iyi lewṣayat-inu, ttmenniɣ ad ken-ɛǧeb. Ma llant lewṣayat nniḍen, inim-itt-id deg les commentaires, bac ad ternum ad tweṣṣim tiqcicin-nneɣ, lxalat-nneɣ, bac ad ilint lxalat, d tiyemmatin lɛali, ad irebbin leǧyal i d-itteddun. Sinon, ad ken-d-iniɣ ar la vidéo nniḍen, ma llan wiyiḍ, ccɣel isental ijdiden ara ad d-hedreɣ, inim-iyi-d deg les commentaires, et ad ken-d-iniɣ ar abrid nniḍen, la vidéo nniḍen, et ad ken-d-iniɣ tanemmirt, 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 mi teqqimem ɣer taggara n tedwilt-aya, ad ken-d-iniɣ ar abrid nniḍen, et la vidéo nniḍen.